Jangan kalau di tengah. Mau. Ada itu tukang keromong. Maunya duitnya doang. Mah, maunya duit doang tuh. Semua derita, derita jiwaku yang selalu tersiksa, tersiksa karena hati putus asa. Menawar tak guna Bos Nadi, kau mengharapkan. Oh, mana berguna Bos Nadi, kau mengharapkan kasihmu kembali. Oh, begitu apa? Usah kau kembali yang telah terjadi. Oh, nasibnya diri. Itu tadi dari Bos Nadi, Bos Buah. Bos Buah tuh yang punya bandara sono, bandara. Iya, tapi dia mah buahnya di bandara sono. Kita nggak ke sono. Iya, saya mah sama dia besan. Oh. Besan saya dia mah. Waduh, Bapak Mandor mana mah kondangan doang kali. Mana yang dari Pekayon, Bapak Marta? Ah. Waduh. Wah. Woi, tarik pison sial. Woi, pedes bebener. Lari itu. Lari. Tahuan ini penyakitnya. Woi, pedes bebeneran itu. Saya sebotol dibilangin. Panjak, panjak. Jangan mau jadi panjak. Aduh, digodok sono di lampu merah. Mana Bapak Mandor? Bapak Mandor jamin. Woi, ditaruh saus ya. Woi, woi, mata gue emang lagi sakit beneran, cara. Mendingan di sini. Baru goyang segitu tuh udah 200 tuh dari Bos Nadi. Waduh, sampai mau nambahin 200. Woi, daripada nyabutin gunda sama kremek. Mana Bapak tuan rumah? Udah tidur. Oh no, lagi ngerogoh. Orang udah tidur. Ada ditaruhin saus lagi airnya, sial. Nah, 200 ini lah. Atau udah dapat 200 ini dari Bos Nadi lah. Timbang gak ada. Dia mah pinter jasa ngumpetin duitnya Hendra. Kayak ketangkep sama Petrus aja. Woi awak gua. Wah, sein. Woi dengkul gua sakit beneran ini sial. Ada kata gua gelas apa kalau ini ditimbang gua. 200. Mana ini Bapak Mandor? Dilakuin dulu dia mah. Jelek jodoh dia mah. Ya, ayo deh, pada nyengsol. Pengen duit mah nyanyi dulu. Ya, aduh. Kali jodoh. Kali Gosokin, gosokin. Asal nyanyi gosokin. Iya, asal nyanyi digosokin tuh. Pokoknya mah ngikut-ngikutin aja tuh sama bokornya. Yo sirik. CS Nenek-nenek sirik. Dari tahun atuh CS itu sama Lina. Ai, keramat apa Bapak di Kali Angke? Gosokin, gosokin. Asal main ikut-ikutan tuh sial. Salah, berarti kalau nyanyi pukulin. Buset. Ayo Nek, kalau nyanyi bilangin pukulin gitu. Nih lagi nih ketawa ya nih. Kalau nyanyi pukulin ya. Dadah. Kalau nenek-nenek nyanyi pukulin. Asal nyanyi pukulin. Ya. Ai, keramat apa di Kali Angke? Woi, Bapak Mandor Jamin, di. Iya, Ibu Mandor Bapak Jamin. Mana dia? No, dia no, kemarin no. Iya. Jali-jali kali jodoh. Bagaimana coba? Dung, ding, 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 ding. Nah. Gila, garamnya ada di mana? Untuk sekarang. Kayaknya udah nggak makan seminggu aja. Ini tertawa ini si Samin nih, tamparin nih. Bagaimana? Dong, ding, dong, ding, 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 ding. Aku udah nyanyiin. Mau kemana? Belisat yang kerawa, yang ke empang. Gila, Inyan yang bener apa? Inyan kompak Inyan. Yang bener Inyan, Pak Gamparin tuh. Sebodo amat. Sebodo amat. Cepat los, gocek tuh, los. 300 tuh ya. Sebodo amat. Ya, oh iya lu. Lupa sama tetangga ya lupa. Nyanyi, duitnya doang. Ayo. Yo. Kali-kali. Itu tadi barusan tinggal nari. Nenek. Aduh. Aduh. Ada 5 panggung ya gue demen gini. Nek. Nih Bos Maruk nih. Tuh dari Kedoya tuh Bos Maruk tuh. Mana? Ya tadi juga. Nih Bos Maruk dari Kedoya tuh. Iya Bos Maruk mana? Itu. Ayo. Jali-jali, jali-jali. Itu. Ayo yang benar. Bos Maruk. Jadi kali jodoh dari Gambang dulu apa dari Kolomong dulu? Gambang dulu. Ai di mana kulon di mana wetan Komandan kami. Bos Maruf. Ada kali, ada jembatan. Begitu napa? Ai di mana kulon di mana wetan Bos Maruf. Sayang adanya Bos Maruf. Ada kali Bos Maruf, ada jembatan. Bukan saya Bos Maruf, digoda setan. Bukan saya digoda setan. Digoda Bos Maruf yang kelihatan. Kali-kali kali jodoh ini lagunya. Kali-kali kali jodoh ini lagunya. Yang matanya jeli Bos Maruf mana rumahnya. Dari mana dia mau ke mana? Dari mana mau ke mana? Digoda yang kelihatan. Ai keramat apa di kali Angke Bos Maruf? Sayang, sayang, bodi cerita laganya. Ai keramat apa di kali Angke? Sayang, sayang, bodi cerita laganya. Terima kasih Bos Sudah Maruf. turut memang sedang sayang, sedang diturut, sedang disayang. Kalau bercerai muda, apa rasanya? Ada dalam kantongnya Lin. Aduh, aduh. Woi, lu jangan 200 200 parin lu. Duh, dengkul gua sakit bebeneran. Woi, ketiban gerobak apa sekarang nih? Ih. Oh, kerja di gusuran yang dekat bapak itu. Punya anak satu nengil lah ya. Aduh, nggak ada kerjaannya, sekolah kagak mau, angguran. Cih, angguran main layangan, main gundua ya. Cucu, deh. Woi. Ini mah bagus. Lagi bagus. Herman. Waduh. Syukur Mega, syukur. Dengkul gua nggak ngentek ini kak, kena balok, papan. Waduh. Matanya kenapa sama Toyot? Mata ya kenapa, mata kenapa lah? Gua main lompatin aja. Aduh. Atau kalau mau tiduran mah di dalam, ada ambal. Lu keluar dari dalam, aduh gua main ditubruk aja. Dengkul gua sakit beneran. Bakal besok gua main lagi. Nih. Aduh, bengek. Udah nenek-nenek mah emangnya batuk dulu. Batuk melulu sih, teriakannya di depan. Keteriakan mata lu. Itu tadi. Iya. Nyari itu. Apa? Wah, bakal lu gawenya jajan, asal dari tukang makanan main pegat-pegat aja. Iya. Nggak tahu apa kolor. Rumahnya ngungkit-ngungkit nenek-nenek. Atau sewot. Emang ini siapa ini? Ini Iya. cucu, emaknya modar, bapaknya modar. Oh, cucu abang. Iya, woi. Woi, pernah abang. Weh, kalau malam mah jadi nenek-nenek. Kalau tengah hari baru dia mah. Oh, jadi ini perempuan ya? Ah, Apa? Kalau tengah hari apa coba? Ayo. kalau tengah hari Iya, apa nih? Ini ngeblenang nih pala lu. dia mah setengah-setengah pan Bang Dodo. Bilang dulu nih. Kedodoran mulu, kain gua licin, kain gua. Kayak ngeridit ini belum gua ikhlas udah 2 lebaran. Ya ilah. Dibang 30.000. Ini mah Toyot kagak ada kerjaan emang. Ayo kita berangkat nyari kayu, lu jangan ketokin belencong. Oh. Gua ngumpulin kayu bakal masak. Sekarang kita ke hutan ini. Besok pagi. Besok pagi udah saya tidur Ayo. dulu ya. Ayo. Sekarang. Iya, oh, nang. Iya. Ya udah ayo. Ayo. Ma ini gelap amat, Mak. Ih, kan ini rasanya bulu gua pada bangun ya sih. Biasanya Eh. Mak. Mak Toyot. Ini kesini dulu, Ji. Mak, kan perasaan kayak ada yang nangis ini, Mak. Gua nggak getar bebeneran bukan laga. Mak, ini, Mak. Mak, aduh. Ai, Mak. Seru bayi ini, Mak, Mak. Biasanya kan nggak ada apa-apa. Coba, saya lihat dulu dah ya. Ya. Di belakang ya. Mak Toyot jangan kemana-mana. Kagak. Ini mah beneran ini, Mama. Coba. Ada kain. Coba. Weh, nggak getar bebeneran. Udah tua aja jingkrakan ayah. Coba taruh dulu. Di sumur tua ini mah, Mak, kayaknya, Mak. Ada suara orok sih ini mah. Coba saya masuk dulu, Mak. Mak jangan kemana-mana. Mak. Wih lah. Anak kecil, Mak. Mak, pan jelek amat mukanya. Anak siapa ini, Mak? Kita bawa pulang aja ya. Gedein. Susah-susah. Wah, Ayo dah. lengkap. Kan udah susah, Mak, ini, Mak. Ngurusin anak lagi satu, Mak. Siapa tahu lu rezekinya banyak dia. Amin. Diam udah gua mau pandiin. Coba pandiin dah, Mak, ayo, Mak.